Bi urgent sale ase. Plain ase. Upland te ase mati tu. Hi guys, mati ekta bikai ase. Last time moi etu la halise, iphale khan te bikri hoi jaise de. Etu area bachi kena ase. Aru etu area sabse bhal ase, upland jaga ase de. Location koi dibo moi. Power house tu etu ase, phase tinta ase de. Etu ekta, etu duita, aru ekta tu utu. Etu tinta phase ase de, power house. And mati bikri kuri thaka tu etia tate ase. Age te ase, mati etia bikri kuri thaka tu. To etu January para tu start hoi jabo koi ase, matlab January para tu functional hoi jabo koise. And yate already manu khan ahi kena buhibole start hoi jabo. Etu ase. Aru office tu tate grey color ekta dikhi na thaka tu office tu, utu grey color tu ase office tu. To etia sob start hoi jaise aru yate la youth khan para kam tu sai ase koise, matlab thik kuri ase na kura nai, aru phat khotom hobole karne January para tu start kuri dibole ase, etu karne tahan etu check kuri kena kam khan tu sai ase. To phat start hoi jabo, etu karne apni khan mati kinise koile tu etu samne te hoi jabo, aru staff khan tu aru mati kini na rakhile bi bia nohoi. Etu karne etu location tu electrical colony tu etu ase koi kena etu moi apni khan ke dikhai di ase de. Mati bikri kura tu age te thakibo. Singrijan iphale ase, bazar ekta ase na, etu iphale ase, aru power house tu iphale ase, aru etia mati bikri kuri thaka tu etu ase. To yate power house para lui kena enia Singrijan tu ekta bridge banabole ase koise. To matlab etu osor hoi jabo. To ini 1 minute enia te etu area tu punchi jabo. To bridge bi joldi banai dibole program ase koi, etu bi apni khan ke janai di ase. Location thakibo DJ Phe te, A Khel, electrical colony enia koi, power house moi apni khan ke dikhai dise. To etu jaga te mati bikri kuri ase, upland ase de. Etu corner tok thakibo de mati tu. Etu corner tok ase, enika jabo. Bamboo ghas dikhi ase na apni khan, etu khan sob iphale khan tu ase de mati tu. And etu khan bi ase sob. To olop uphale age te tu bikri hoi jaise. Iphale tu bikri hoise, hoile bi aro mati bhal tu etu he ase. Etu sabi yate para dikhai di ase. Etu ekdam plain mati ase de. Aro village patta ase. Apni khan lua bishi de village patta khan apni khan la naam de banai na di dibo koi dibi janai di ase de. Plain ase. Upland de ase mati tu. To etu karne pani khan jama nohoi. Last time moi video banai thaka time te pani gira la season te aise, hoile bi etu time te pani jama hoina thaka nai de. To etu khan sabi eman plain ase. To etu jaga te apni khan jodi mati kinibole mon ase koile tu sai sabi, contact number screen te olai ase de. Etu ase, etu area ase de, etu sob ase. Etu ase. Utu age te thaka tu, utu tu bikri hoi jaise de. Etu khan last time video dhala tu, etu khan koman tu, etu side te sell hoi jaise de. Etia etu area he bachi kena ase de. Etu upland ase de. Upland ase, pani khan jama nohobo yate, aru nohoi. Last time la video sabi, pani gira season te aise, hoile bi yate pani jama hoina thaka nai de. Upland area ase. Etu karne apni khan mati ena lage koile tu ahibi. Aru urgent sale ase, malik khan para para tok moi la subscriber hoise koile tu, aru para tok ekdam alag para bhal ekta discount dibo ena koise de. And power house, etia moi age te dikha tu apni khan ke power house tu tate ase, age te ase de. To etu connected hoi jabo, bridge banai dibole ase. Bridge banai dia piche te tu Singrijan tok bridge tu jabo. To etu bridge para he aha jawa kuribo. To etu khan sob etia tu osor hoi jabo, Singrijan para direct iphale side te ahibole paribo. To mati la location tu bishi dangor ase, mane mati tu bishi dangor ase etia bi. Area bishi dangor ase. Kunba khan tu booking hoi jaise de, etu khan bachi na ase, etu khan bachi na ase de. Aru utu side bi lui loise manu, utu side bi lui loise, hoile bi etu jaga sobse bhal ase. To apni khan etu jaga lage koile tu ahibi, ahi kena sabi, urgent sale ase. Mati malik khan ekdam bhal manu ase de. Apni khan ahi kena log pai kena dam tu apni khan para tok milabi, takhan bi bhal para milai de de dam tu. Etu karne apni khan rate khan karne tu eman chinta nokuribi. Log pabi, ahina jaga tu sabi, apni khan bi khushi pabo. Malik para para tok aru bhal dam de negotiate kurina dibo. Tahan bi urgent sale koina etu bikai ase de, koina etu mati la area dikhai na moi apni khan ke etu share kuri di ase de. Dikhi ase power house electrical colony January para start hui jabole ase, function hui jabo. To manu khan bishi ahibo, quarter khan, office khan bana dikhai dise. To etiya etu jaga te tu mane mati bi piche te dam hui jabo. Etu karne apni khan etiya lage koile tu ahi kena sabi. Aru koi ase na bridge, tate para power house para lui kena Singrijan tu bridge ekta set up kuribole ase ena koise. To etu khan tu sob mane etiya ekdam prime location ekta hui jabo. To apni khan judi enia jaga te mati lobole ase koile tu ahi kena sabi. Ephale side khan bi olop bachi kena ase. Ephale side khan te bachi kena ase de. Etu plain area ase de. To feeling eku nalage. Apni khan ahibi aru apni khan etu area pura bachi na thaka tu etu kinise koile tu apni khan yate eni bagan bi kuribole paribo, vegetables khan lagabole paribo. Kile mane etiya yate ura DCP khan te tu mati tu bishi fertile ase. To apni khan etu sabji khan lagai na bi nijor khabole nohoile business kuribole ase koile bi etu bi paribo koina mati la area full kiman dangor ase, uta tok ase, etu khan sob moi apni khan ke bhal para dikhai dise de. Sob dikhai dise short para. Rate ase 130, hoile bi urgent sale ase, para tok malik khan para ekdam bhal para aru negotiate kuri dibo koise de. Aru specially aru moi la side para jodi kunba subscribers khan ahise koile tu etu khan ke tu aru bhal dam di dibo koise de malik khan para. To urgent sale ase, apni khan ahibi, ahi kena mati tu sabi, upland ase, bhal lagibo koina etu janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.